Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, también este día podemos escuchar la palabra a través de los siervos. También para empezar esta mañana, vamos a entonar algunos himnos también. Vamos a cantar el himno 35. Himno número 35. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar su gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu Espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Amén. Sí, hermanos, en esta mañana también podamos revisar, ¿no?, nuestros teléfonos celulares para que también podamos poner en modo vibrador, ¿no? Durante el tiempo que esté compartiendo también, pastor, no incomode, ¿no?, a los demás también, a los demás hermanos. Sí, vamos a seguir cantando. Vamos a cantar el himno 94. Himno número 94. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado que en el seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Amén. Sí. Muchos de nosotros también ya estamos preparados, ¿no? Para poder aprovechar este tiempo que el Señor nos ha permitido, ¿no? Este tiempo de CLF, también de los seminarios. ¿Estamos preparados o no? Amén. Las hermanas de aquí adelante nomás dijeron, ¿no? Amén. ¿Las hermanas de atrás están preparadas o no? ¿O no quieren recibir palabra? Sí, sí, hermanos, con todo el corazón, Dios nos permita también poder avanzar y poder también apoyar en las diferentes áreas también que para este tiempo de seminario y de CLF tenemos. Dios nos permita también poder participar, ¿no? En cada uno de las sesiones que vamos a tener del seminario y también del CLF, ¿no? Sí, hermanos, vamos a cantar otro himno, el himno 108. Himno 108. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Amén. Sí, ya revisaron los celulares. Y podamos nuevamente, ¿no? Para los hermanos que están llegando también, puedan revisar sus teléfonos celulares y puedan bajar el volumen, poner en modo vibrador también, ¿no? Sí, vamos a cantar otro himno también, el himno 143. Sí. Vamos a cantar fuerte, ¿no? Con agradecimiento siempre a Dios. El himno 143. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Amén. Verdaderamente, dentro de la palabra del Señor podemos encontrar muchas bellas palabras de vida, así como dice este himno, ¿no es cierto? ¿Cuántos siempre han encontrado la respuesta, ¿no? Dentro de la palabra de Dios, cuando uno tiene alguna situación, alguna decisión que tomar, ¿no? Entonces, la palabra del Señor está ahí para nosotros, para que también a través de la palabra podamos ser guiados también, ¿no? Vamos a cantar otro himno, el himno 195. Himno 195. Ven, amigo, al dulce Jesús, y feliz para siempre serás. Pues si tú le buscares con fe, al divino Señor hallarás. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Si cual hijo que necio pecó, vas buscando a sus pies compasión, tierno amigo en Jesús hallarás, y tendrás en sus brazos perdón. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ovejuela, regresa al redil, al amparo de Cristo el Señor, y en los hombros llevada serás por tan dulce y amante pastor. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Ven a Él, ven a Él, que te espera tu buen Salvador. Amén. Vamos a invitar al presentador. Hermanos, buenos días. Damos gracias a Dios esta mañana por traernos y también tener misericordia de nosotros. Hoy así empezamos este servicio dominical, invitación total. Esta mañana también vas a tener presentaciones, testimonios y también la oración. Para esto vamos a invitar a nuestro hermano Alberto Mamani. Él nos va a compartir o nos va a dirigir en la oración, hermanos, esta mañana. Sí, buenos días, hermanos. Vamos a orar. Dios Padre, te damos gracias en esta mañana. De su gracia estamos delante de usted. Usted nos ha salvado y también ha enviado a su siervo para que nos pueda dirigir, Señor. Realmente nosotros éramos como el hombre que fue asaltado, medio muerto, Señor. Usted nos ha dejado en el mesón para poder vivir muy bien, Señor. Te agradecemos, Dios Padre, por salvarnos y también por guiarnos por medio de su iglesia. Dentro de poco, es decir, ya llegará el pastor Emanuel Kim, quien nos va a compartir su corazón y su voluntad, Señor. Nosotros también, con un corazón abierto, estamos esperando para recibir su voluntad. También hay muchas almas quienes han recibido invitación, sobre todo los muchos pastores, Señor, quienes también van a poder participar en el CLF, Señor. Estamos muy agradecidos por haber levantado grandemente la Iglesia Misión Buenas Nuevas en todo el mundo, Señor. Sobre todo también al pastor Oxupar, quien ha recibido la revelación de usted, quien ha traído el Evangelio, por medio de él también ha revelado en gran manera a todo el mundo, Señor. Muchísimas gracias, Dios Padre, porque creemos de que tú trabajas en vez de nosotros, Señor. Creemos de que tú nos guiarás muy bien, Señor. La verdad que estamos agradecidos por hallar tanta gracia y tanta bendición, Señor. Gracias te damos por todo. En esta mañana nosotros vamos a escuchar la palabra de usted por medio de Pastor Andrés, que nos va a compartir su corazón y su voluntad, Señor. También a los hermanos y hermanas también que todavía no pueden llegar, dele su gracia para que puedan llegar hasta la iglesia, Señor. También las almas también que pueda llegar también, Señor. Muchas gracias, Dios Padre. También estamos, Señor, muy agradecidos porque ya muy pronto también vamos a poder mudar al lugar donde usted ha guiado, también donde podamos adorar y glorificar tu nombre, Señor. Gracias te damos por todo, Señor. Así queremos dejar todo en su mano. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias, hermano, por la oración. Y también, ¿no, hermanos? Dos cosas los cristianos hacían antes, ¿no? Los grandes cristianos siempre oraban y también leían la palabra de Dios. Esas dos cosas nomás, según el libro, ¿no?, de los grandes cristianos, yo podía ver todo lo que hacían ellos era solamente leer la palabra y orar. También muy importante testificar, ¿no? Hermanos, esta mañana también vamos a tener testimonio. Y nuevamente el hermano Alberto Mamani nos va a compartir su testimonio en esta mañana. Vamos a invitar al hermano Alberto Mamani. Sí, hermanos. Antes, ¿no? Quiero ver una parte de la Biblia. Libro de Rut, capítulo 3. Quiero leer el versículo 1. Después le dijo su suegra Noemí: "Hija mía, ¿no he de buscar hogar para ti, para que te vaya bien?" Entonces también quiero leer el versículo 5. Y ella respondió: "Haré todo lo que tú me mandes". Sí, solo es versículo. Recibiendo la salvación en el año 1998, ha recibido la salvación, ¿no? En mi corazón, por primera vez, hubo una separación, decir, o puedo decir de que blanco-negro se separó. Por primera vez me di cuenta de que en este mundo existe la iglesia verdadera y también la iglesia falsa. También existen pastores falsos y también como pastores verdaderos. Antes de recibir la salvación jamás había pensado, solo pensaba que iglesia como la iglesia católica ya es falso, pero iglesia evangélica todo verdad, así pensaba. Pero en el año 1998, al escuchar la palabra del Señor, me di cuenta de que existe la verdad y también como lo falso. Desde aquel tiempo empecé a poder participar a la iglesia, a poder seguir, ¿no? A escuchar la palabra de Dios. Como recibí la salvación, entonces aquel tiempo, ¿no? Yo solo era, solo había recibido la salvación. Claro, mi vida no era tan, como puedo decir, que feliz, ¿no? Solo buscaba algo que podía encontrar, que pueda estar satisfecho, ¿no? Pero por primera vez encontrando en el año 1998, desde aquel tiempo empecé a escuchar la palabra. También recibiendo la salvación, aquel tiempo ya era un joven solo, estaba andando, ¿no? Vivía en otros países así. Entonces, tampoco pensaba volver aquí a Bolivia, jamás pensaba volver, ¿no? Yo dije, ya voy a vivir allá. Porque aquí, aunque oré antes de viajar a otro país, abrí la Biblia, abriendo la Biblia, oré a Dios. Entonces mi Biblia dejé abierto, por favor, Dios, guíame para que pueda encontrar algo, ¿no? Algo buscaba, pero después de encontrar ya me veía que ya Dios me formó y también me casó, ¿no? Por medio de la iglesia, escuchando la palabra. Me veía que tal como la Biblia dice, así yo creía, ¿no? Algún día la Biblia dijo, tú eres israelita, me decía. Claro, yo soy israelita, yo decía. Tú eres justo, ya, justo, así alguna vez, encontrándome en otro país con algún judío, yo le decía que yo soy judío. Entonces yo decía que no, no existe, ¿cómo puede ser así? Yo le dije, yo soy, pues. Así vivíamos, ¿no? Alguna vez discutíamos, así vivía, ¿no? También yo decía, yo soy israelita, pues, le decía. Claro, así viviendo muchos años, hasta ahora ha pasado, ¿no? Mucho tiempo, ¿no? Ahora, ya pasando muchos años, siendo solo, estaba solo, pero me veo que un día ya nuestra familia ya son, como ahora actualmente somos seis personas ya. Usted conoce, ¿no? Tengo una foto ahí, es mis dos chicas y dos chicos son así. Ya, salió, ¿no? Jamás pensaba estar así. Pero por medio de la gracia de Dios así pasó. Porque esta palabra dice que, hija mía, no he de buscar hogar para ti para que te vaya bien, dice. ¿Qué me dijo? Para que me vaya excelente, me dijo. La iglesia así me dirigió muy bien, ¿no? Al acordarme o al ver hasta ahora, me veo que jamás Dios o la iglesia me ha tratado mal, eso puedo decir. O sea, jamás me ha dicho algo, mala palabra, así se dice, ¿no? Pero me veo que por medio de la iglesia, excelente hombre soy. La iglesia me dirigió muy bien. Por eso jamás yo me preocupaba, solo, o sea, la iglesia se preocupó todo. O sea, para que me vaya bien, para que gane mucho dinero. Un día vino pastor de Perú, aquel tiempo estaba pastor Daniel, ¿no? Un día hicieron una fila aquí adelante, aquí. O sea, para saludar al pastor después de compartir. Entonces yo estaba saludando al pastor y saludando, pastor me dijo, ¿cómo está, hermano? ¿Cómo está su empresa? Me dijo. Aquel tiempo yo le dije, muy bien, pastor. ¿Cómo va su empresa? Muy bien, pastor, le dije. Aquel tiempo no tenía ni, o sea, aquel tiempo no tenía ni empresa, o sea, no tenía nada. Solo vivía como algo así, apenas vivía. Pero pastor me dijo que, ¿cómo está su empresa? Al lado estaba mi esposa, escuchó, ¿de qué empresa? ¿Qué empresa tú tienes? Pero Dios le dijo al siervo de Dios, entonces, ¿cómo está su empresa? Entonces significa que Dios ya tiene planificado para mí. Entonces, muy bien. Ahora muy bien. No, está muy bien. Ahora puedo ganar mucho dinero, ¿no? Porque jamás Dios ha tratado, o sea, siempre me ha tratado muy bien. Ellos han pensado para mí. Aquí dice que Su suegra, a Rut, ¿no? Su suegra le ha dicho: "No he de buscar hogar para ti, para que te vaya bien", dice. No, jamás yo he buscado, ¿no? Dios ha buscado para que me vaya muy bien. O sea, iglesia, el siervo de Dios ha estado preocupado por mí. Entonces veo que así pasando, ¿no? Así ha pasado muy bien. Hasta ahora así estoy pasando, ¿no? También estoy dirigiendo la zona 29, también, pero me veo que yo, claro, no tengo la capacidad. Pero por medio de la iglesia que tiene capacidad e inteligencia, también los hermanos tienen un corazón, tienen corazón para invitar a los pastores. Hoy día también, yo casi no hago nada, estoy aquí, ¿no? Pero los hermanos están invitando en sus autos aquí, allá, con las cartas. En sí yo debería estar, ¿no? Así, ¿no? Pero yo no, porque soy guía, entonces. Así tenía que estar, pero no, porque quiere decir que no soy buen guía, por eso. Ellos tienen más corazón que yo, entonces van a invitando, hoy están, ya salieron en diferentes lugares, ¿no? Esta vez también hemos hecho CLF en El Alto, pero yo era el encargado, pues. El encargado nada, septiembre, mes de septiembre teníamos que hacer CLF, ¿no? Entonces, pero yo era el encargado, pero yo no podía conseguir local, nada, no podía hacer nada. Solo Dios, por favor, que tenga misericordia de mí. Realmente yo no puedo hacer nada, ya yo, el único que hago es solo desastre. Pero usted vaya en vez de mí, por favor, usted trabaje en vez de mí, nada más, yo le decía, ¿no? Por favor, ojalá que Dios tenga misericordia, que ya llegó mes de octubre ya. CLF teníamos que hacer pre-CLF con pastor Andrés, entonces, no, pues no podíamos estar. Yo siendo dirigente, pero no, o sea, aunque encargado, pero no podía. Por algún milagro, el hermano Froilán o otro hermano más conoció un pastor, entonces de ahí se conectó, ¿no? Conectándose, entonces, porque antes de CLF, hace años atrás, 93, no, 98, 2000, 2003, muchos pastores o muchas iglesias no querían reconocer a nosotros. O un día, por ejemplo, hicimos gran campaña evangelística en un galpón. Pero, ¿qué es lo que ha pasado? Hemos invitado, como éramos dos nomás, invitamos a otras personas, a otra iglesia, hemos llenado el galpón, ¿no? Pero sus pastores han llegado y le sacaron a todos sus miembros. Nosotros hemos atajado aquí, allá, estirando nuestra mano, "No salga, no salga". Sus pastores sacaban afuera. Yo atajaba también, pero por aquí, por allá, todos se escapaban. Así pasaba, ¿no? Pero pasando años, hoy en día, muchos quieren escuchar la predicación de nuestros pastores. Alguna persona, mis clientes también, ¿no? Viene aquí. Yo voy a su mercado, supermercado ahí, tiene una tele gigante y de repente yo llego y veo, ¿quién está predicando? El pastor está predicando en la tele. En sus corazones, también escuchando ya, yo creo que viene, ¿no? O sea, recibe en el corazón, entonces está compartiendo, escuchando la palabra, así vive. Yo veo que la iglesia Misión Buenas Nuevas es una iglesia muy, ¿cómo puedo decir? Una iglesia, la mejor iglesia del mundo es. Porque hasta ahora ya, desde años atrás hasta ahora estoy viviendo o probando, como siguiendo muy bien. Así terminó, ¿no? Muy bien. Por eso, hermanos, estoy muy agradecido por esta hora que me permitió agradecer a Dios. Solo hasta aquí voy a compartir. Muchas gracias. Gracias, hermano Alberto. Sí, escuchamos el testimonio también del hermano y Dios trabajará también a través de esa palabra, Rut 3:1, hermanos. Esta mañana tenemos la presentación de Canto Esperanza. Grupo Canto Esperanza, ellos nos van a interpretar dos alabanzas, Bueno es alabarte y Dime, Señor. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades. Te alabaré, te alabaré, mi Señor. Te alabaré, mi Señor. ¿Qué camino sigo, Señor? Dime tú cuál es el lugar donde pueda cumplir tu voluntad. Dime, Señor. Dime, Señor. Cuando la duda en mi mente Así Dios está dirigiendo al grupo Canto Esperanza. Y los domingos también tenemos esa bendición de poder escuchar a ellos. Y también este tiempo, ¿no, hermanos? Está avanzando la iglesia a través de sus siervos. Estamos invitando para este gran seminario bíblico que vamos a tener esta semana. Entonces, los hermanos también podamos apoyar. Hay diferentes áreas donde se necesita mucho apoyo esta semana, ¿no? Que hay que recibir como con todo ese corazón a los pastores, porque generalmente está invitando a los pastores para que ellos puedan participar en este CLF, Congreso de Líderes Cristianos. También esta semana estamos saliendo para compartir, para invitar con los pastores. Y hay muchos testimonios, yo creo que los guías van a testificar, porque también yo podía ver, ¿no? Yendo con evangelista, ¿no? Visitando a una iglesia, aunque no queríamos entrar a esa iglesia, ¿no? Porque creo que no va a recibir o no nos va a atender, así, porque todo vacío siempre está, ¿no? En días ordinarios, solo ellos están días domingos. Entonces, cuando él nos recibió, pero él decía, ¿no? Nadie me ha venido a visitar, son ustedes los únicos que después de tiempo me vienen a visitar, así nos dijo, ¿no? Y así podíamos ver también cómo ellos manejan todo su iglesia, entramos así, todo bien ordenado así, anuncios, y podemos ver cómo también Dios ordena el corazón. Esta mañana vamos a invitar también al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Uno es Bueno es alabarte y otro es Todo para mí. Vamos a recibir con un fuerte aplauso a Coro Nueva Alegría. Así Dios nos permite escuchar también testimonios y al grupo Canto Esperanza y luego escuchamos al coro Nueva Alegría. Esta mañana también tenemos un video promocional del Gran Seminario Bíblico y CLF que se va a realizar esta semana con el pastor Emanuel Kim, ministro de Misión Buenas Nuevas del Perú. Vamos a ver el video. Adelante con el video. Hay momentos en que el corazón ministerial necesita renovar su visión en la palabra. Este octubre, Bolivia será sede de un encuentro que busca fortalecer ese llamado. Del martes 14 al jueves 16, de 15 a 17 horas, te invitamos al Congreso de Líderes Cristianos, CLF. El evento se realizará en la Primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado, en la avenida 16 de Julio. El tema central será el estudio profundo del libro de Romanos, guiado por el pastor Emmanuel Kim, presidente del CLF Perú. Más de 800.000 líderes en el mundo ya han sido parte de esta visión. Este espacio está diseñado para quienes desean distinguir con claridad la verdad bíblica, fortalecer su ministerio y vivir por fe. Para más información, comunícate al 62 96 43 60 o visita misionbuenasnuevas.org.bo. La Misión Buenas Nuevas Bolivia te invita al Gran Seminario Bíblico Dios es el que justifica, del 14 al 16 de octubre en la Primera Iglesia Evangélica Bautista El Prado en la ciudad de La Paz. Un evento especial para todos los que desean profundizar en la palabra de Dios y fortalecer su fe, con la participación del pastor Emanuel Kim, expositor internacional y pastor principal de la Misión Buenas Nuevas Perú. Tres días de enseñanza bíblica, comunión y revelación espiritual que marcarán tu vida. No faltes, este es tu momento para encontrarte con el mensaje que transforma. Dios es el que justifica. Para más información, comunícate al 72 03 15 68. Si deseas conocer más sobre nuestra misión y próximos eventos, visita www.misionbuenasnuevas.org.bo. Gracias. Y esta mañana también, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Para esto vamos a apagar o poner en silencio nuestros celulares para poder escuchar la palabra de Dios sin interrupciones. Y esta mañana tenemos la palabra a través de nuestro pastor, pastor Andrés Lim, compartirá la palabra esta mañana. Sí, buenos días. Aski alwatakïpan jilanak kullakanaka. Aka alwatanxa uñxatt'apxañäniwa San Juan qillqata, capítulo 11, verso 17 ukawjata, verso 44 kama. San Juan, capítulo 11, verso 17 qalltañäni. Purisinsti Jesusaxa pusüru imantatwa Lazaror jikxatäna, Betania Jerusalén jak'anwa chika tupurjama. Walja judionakawa Martar uñjiri sarapxatayna, Mariampirukuna, jilapana jiwatapa chuymachiri. Martax Jesusax puritap yatisinxa, jupaxa katuqiriwa mitsüna. Ukampisa Mariaxa utaruwa qhiparäna. Martasti Jesusaru sänwa: Tata, jumatix akankasmän, jilaxax jani jiwatäkaspänti. Ukampis nayax yatwa kunatix Diosaru maykta ukxa churatama. Jesusax ukharux sarakiwa: Jilamaxa jaktaniwa. Martasti sarakiwa: Jisa, jisa, jiwatanaka qhipa urunxa jaktaptxa yatwa. Ukharux Jesusax sänwa: Nayätwa jaktañas jakañasa, khititix nayaru iyawskitu ukaxa, jiwatäkasins jakaniwa. Taqi khititixa jaki, nayar iyawskarakitu ukanakaxa, janiw jiwkaniti, kunapachasa iyawsta ukaxa. Martasti sarakiwa: Jisa, Tata, nayax iyawstwa, jumaxa Cristotama, Diosan yuqapa akapacharu jutatañamataki. Martasti ukanaka arsusinxa María kullakaparu jawsiriwa saräna, ukatsti jumanakata yatiyarakïna. Yatichirix akankiwa, jawstamwa. Mariasti ist'asinxa, ukspachaw Jesusar uñjiri saräna. Jesusasti janirawa markaru mantkataynati, ukawjan Mariaxa, Martaxa jikxatatayna. Ukawjankaskänwa, Mariaru jalsurwa uñjasinxa, chuymanakapana uka judionakax Mariaru arkapxäna, imäwiruch jachir sarpacha. Mariasti Jesusan ukaru purisinsti, Jesusan kayuparu killt'asi. Ukatsti sarakiwa: Tata, jumati akankasmäna, ukkhaxa jilaxax janiw ukaspänti. Jesusasti Mariar jachiri uñjasinxa, ukhamaraki jupampi chika jutiri judionakax jachir uñjasinxa, llakitaw uñjasipxäna. Chuymapasti ch'allxtasipxarakïna. Ukasti Jesusax jiskt'änwa: Kawkïris imantapta? Jupanakasti sapxänwa: Tata, jutamay uñjiri. Jesusasti jachänwa. Judionakasti sapxarakïnwa: Uñjapxam, kunjamsa munasitayna uka. Ukat jupanakata mayninakasti sapxarakïnwa: Aka jaqi juykhunakarus qullarakisa, janiti kunsa lurarakispäna Lazaron jan jiwañapataki? Jesusasti wasitatwa chuymap ch'allxtayasïna. Imäwiru jak'achisinsti, imäwixa mä putunwa, mä jach'a qalampi punkxa atkatatarakïnwa. Jesús sänwa: Atiqapxam uka qala. Mariasti Jesusarux sänwa: Tata, niya q'aptatäxpachawa, pusürux chixay jiwatapaxa. Ukampis Jesusaxa saskakïnwa: Janiti nayax sisksma, jumatixa iyawsäta, ukkhaxa Diosaxa jach'a ch'amapxa uñjätawa, sasaxa. Ukatwa qalxa nukhuqapxäna. Jesusasti alaxpach uñtasinxa arsu: Awkiya, yuspagarsmaw nayana ist'atamata. Yatwa jumaxa nayaru ist'apunistawa, ukampis nayaxa uka sismaw uka jaqinakana askipataki, jumaxa nayaru khithankista uka iyawsapxañapataki. Ukanak ist'asinsti jach'atwa art'i: Lázaro, mistsunim. Jiwatasti mistsunïnwa, amparanakapasa, kayunakapasa ch'uqanakampi ñach'antata, ukhamaraki ajanupasa mä tukuyampi imantataraki. Ukxaru Jesusaxa sarakiwa: Jararapxam, sarnaqpan sama. Jichhaxa wakicht'asktanwa pastor Emanuel Quin, jupa purt'anini, ukhamaraki promocionaraktanwa volantenaka lakiñataki. Ukat invitacionjam churañataki uka volantenakax. Ukatxa Facebook uksa tuqinakat uñicht'añataki wakicht'ataski, redes sociales uksa tuqinakat Tatitun arupax qhanañchasispa, jall ukhamanaka wakt'ayataski. Ukham tuqinakatwa jichhaxa evangelio qhanañcht'ataskaraki. Ukatxa oficina tuqitawa, jumaxa iglesia tuqitwa apayasinipktamxa, ukhamata redes social uksa tuqita qhanañcht'atñataki, jumanakasti ukanak uñxatt'asaxa, jumaxa ukhamaraki past'ayapxam jamillanakamaru. Qharüru purinin pastoraxa matrimoniopacha, esposapampi. Kunapachatiraxa Santa Cruz ukan jikxatsiyätxa, La Paz markarux purt'anirakiyätwa, La Pazar purt'asin, ratuki kutt'ay munxayät Santa Cruz markar, p'iqi awisax ususiraki. Ukatxa janirakiwa samsuñjamäkis samanax. Jumanakax kunjamas janit walikisipktati, mä milagrow natakix. Esposaxampi, nayampix awisa parlakipist kawkhan sikxatt'astan sasin. Aka jiwasaxa Chukiyawu markan jaktanxa sastanwa. Akax mä milagrowa. Kunjamsa akan jakirist ukxa wal nayax lup'isiyäta. Janiw kuna problemas utjkiti, jasakiptwa, ukatxa Tatituki uka waxt'äwi churastuxa. Jumanaka ukham lup'ipxarakta. Jumanakaxa tranquilokisipktaxaya. Pastor Chin Chin Jun siskixa, jumanaka inas amtapsta. Ukatxa mä waynawa, soltero waynawa compañatayna, fotógrafo ukhamänwa. Uka wayna, pastoraxa edadanin, uka waynasti waynakin, aeropuertonxa, nanakax wakt'ayaptanwa. Oxígenonak ukham preparapxayät nanakax. Ukat oxígeno janiw jupax munkänti uka oxígenonak katuqañ. Ukat purinki, janipiniwa kutt'añapkamax oxígeno katuqkänti. Jupaxa munänwa desafiañ. Kunas jan walik, waynaki, uka fotógrafo wayna, jupamp chikäkän ukaxa, janiw jupax puedkänti, jupaxa pastorarux compañañ puedkänti, jupax foto apsuñapänwa, reunionanaku. Nax jiwxchixa, ukhamarakitsa, sasa, uka waynaxa, fotógrafo waynaxa, wali aka cambio de climampix jupax t'aqhisina. Akawjar purisaxa, Tatitun waxt'äwipix munasiwa. Akan jikxatt'astanxa mä milagrowa. Jumanakaxa qhispiyasin katuqaptaxay taqinixaya, ukaxa wali askiwa jiwastakixa. Iyawsañaxa wali askiwa. Jumanakax amuyt'apxamcha, aka uraqinxa aynacht'añ, aynacht'añaki utjixa. Janit qullqinïpkta. Inas jumanakaxa soltero jiwchïsapsta. Kunapachat jiwki ukaxa, kawkharu sarpacha. Jumax jiwxat ukax kawkharu sart amuyatamatxa. Ukampi, jiwañawa, ukax jiwastakixa, kawkharu sarpacha, jiwxi ukax alaxpacharuw sari. Janiw jiwasa Tatitur iyawsirinakatakix aynacht'añax utjkiti. Jiwasax jiwktan ukaxa alaxpacharuw manttan. Ukaxa mä milagrowa, mä jach'a bendicionarakiwa. Aka uraqinx kunaymanxa utjix jiwastakix, kuns kut lup'tanxa, kunapachas naya aynacht'añaxax sasa lup'iptat, jumanakat aynacht'añax kunas. Jan qullqi ganaña, jan trabajo, janira casarasta, ukanakat jumatak preocupacionaxa. Wali aynacht'añak jiwtanxa, jiwxtana, ukatxa, kawkharu sara jall ukham lup'ipachäta janicha, alaxpacharu, ¿no? Janiw ukaxa aynacht'añäkiti. Ukaxa mä jach'a bendicionawa. Qhispiyasiñ katuqirinakaxa, jupanakax kusisitapxiwa. Pastoras ukhamrak qhanañchix. Nayaxa katuqtwa qhispiyasiñxa siw maynixa. Uka qhispiyasiñampi. Aka uraqa apanukusaxa, saraw nayax kawkharu sarataxa, alaxpacharu. Uka lup'isaw sartanxa, wali kusita. Jumax alaxpachar mantataxaya, iyawsañama utjiti, ukax jumax segurotati. Kunats jumanakax llakt'at jikxatasipta, llakisiñaxa aynacht'añawa. Alaxpacharux mantañäniwa. Nayax kunapachat Santa Cruz markankayät ukkhaxa, jiskt'aptwa. Ukatxa, jutapxänxa chikt'ata. Ukham jutap, matrimonioxa ukham lup'ipxi. Khitis uka warmix jumamp chikt'atäki ukkhaxsa. Uka esposaxawa si. Janiw casadopkti siwa. Ni nax amuyt'añ puedkayäti. Esposapirakiwa, ukat jakapxarakiw junto, ukatxa jani casadopkiti, jupanakax ukhama junthapit jakirikiwa. Kunas jan casarast, ukatxa casarsiñatakix kunas munasi. Qullqiw munasi. Anilloxa qullqi. Registro civilarux registrayasi qullqi. Familiaxar nay jawsthapt'ix, ukat mä plat churañap ukax qullqiraki. Taqikunatakiw qullqix. Janiw casaraskiristxapxiw. Civila casart'si sapxi yaqhipax. Aunque qullqsay jupax wal gastkchinixa, Diosax yanapaniwa. 100 bolivianos utjiw yanapt'irixa. 1000 bolivianospasa ukampix yanapt'aspaw Tatitur katt'ayasisa. Uka matrimonio kuns piensixa. 1500 bolivianotanaw casarsiñax sapxa, sinti jila, ukax wali jilaw anillo. Kunskut lup'ixa, jani qullqinïkti sapxiwa. Kunjams mayt'asiristxa. Ukat ukham lup'isax jani casarasipkit, kunskut jupanakax amtapxixa, ukhamaki, juntuk qamaña jall ukham amuyapxi. Uka pachparakiwa, walt'at waynanakaxa, uka tiempo waynanakax uñjayätu. Ukat fotonak jupanakax uñapxi, redes sociales uksa tuqit. Ukanxa, wali jiwa tawaqunakak uñjapxi. Ukat kuns lurix. Ukatxa chateapxiw. Ukat jupanakaxa amuyt'apxiw, ukat lup'ipxiw wali, uka red socialanak tawaqun uñjasax, o bien mä wayna uñjasas. Ukat jumanaka ukham luraptati. Ukatxa secuestrxapxiwa, wali jayanakar apapxi. Ya, Coreano ukhama, uka chateasa ukampixa, mä lunthataskaspas jall ukhama tawaqunak chhaqtayxapxi. Aka Bolivia markansa uka pachparakiwa. Kuns, ukat uñkatsax wali jiwakïkaspas ukham amuyapxi. Chiqpachansa, janiw chiqa arskiti uka redes social ukat parliri jaqix. Nanakaxa educación sexual ukham churapxayäta. Adolescentenakaw arsunxa, jisk'a millanak yuqallanakax wal, ukanak isch'ukipxän, katuqapxän yatichäwinakax, nanakax yatichapxayätu. Familiataki ukham yatichapxayäta. Mä hospital utjäna. SIESS sata, ukana cursonakxa churi, uka SIESS sataw uka hospitalax ukar yatichapxiw, ukan yatiqapxaraki. Nayraqatax. Ukatxa wal yatichapxitänxa, nanakarux yatiqapxañataki Santa Cruz markanxa, contaminacionaw sida usunaka ukan wal utjix, uka sullkanakaru ukxa apkatapx. Iglesia taypisansa, uka pachparaki, uka sidampi usut aptasitanakax utjänwa. Uka sidampixa walt'atani jiwan jilanakaxa, contagiatapxän. Kunatsa jan arsu, janiw arsukit amukipxi, janiw jupanakax VIH-pit sapkänti. Ukat novioxañ munta, jall ukham, jall ukham. Jani khitis munka. Ukat jani arsukiti, amukiw awansipxi. Wali sum uñaqt'aninaka uka hermanonakax. Uka Santa Cruz mä hospital utji. Wali grave usutanakakiw hospitalar mantix. Tuberculosanaka utji, ukhamaraki usutanakax. Ukham hospitalanak visitasaxa, uka taqin uñt'awapxta, ukanakax jiwapxiwa. Sapüru hasta ataúdunakax manti, ukarux hasta apsxañi, jiwatanak apsuñata. Yaqhax mantaraki ukham, uka hospitalanxa, ukham, nanakaxa ukham visit'iri sarapxirïta uka hospitalar, ukatxa taqinipini jiwaway. Janiw uka qullax utjkiti uka usutakixa. Wali, wali, jan amuyt'kayawa uka usuxa. Jovenanaka, señoritanas wali sumanakawa. Kuns jupanakax munapxiw, kuns munapxixa. Mä tawqumpi chik sarnaqaspa, amparat kathapt'aspa, chikapxaspa, jall ukham munapxix. Chuymapax wal muni ukxa. Ukat qhumant'aña, jall ukham. Ukatxa kuns munix. Ukatxa besañ muni, ukatxa relacionañin muni. Ukat jupax mayaru tukt'añ munix uka tawaqump, jall ukham. Ukatxa wali tawaqituki usuta uñsti. Warmi khitirux jupax sirviñapax wawitaparuwa uñjañapa. Wali bañañapa, jariqañapa, ukham wawa uñjañaru uka jisk'a imillanakax purt'apxi. Mamar pämarax jani kuns lurañ puedipkiti. Jupaxa manq'añapawa leche churañatakix. Kunjamsa mä warmixa jan sumaq'aspa ukax wawarux uywaspax, janixay leche utjchispatix. Uka ch'ama uka tawaqunakatakix, imillpacha, wawapacha chachanchasipx ukanakax. Chachax kuns lurañapax, warmipax usut jaqixchixay kuns lurañapax. Jupax sum uñjañapa, ukatxa waynaxa wali kirakiw, waynitukirakiw, janiw jupax jilïr jaqit ukanak uñjtnax Santa Cruz markan. Wali tawaqum waynitumpikiw ukham wawapachaw jupanakax enamorasin chikasipxän. Ukat wawitanixan, wawapacha. Kuns ukatx lurix, may, ukat yaqha jovenanakax fiestanakaru saraski, pasir mistasipki, ukat kunjamsa ukax wawapacha chachan warminixa, chacharu sirviñapa, chachas trabajañapa warmir manteniñatak jall ukhamaw. Ukat yaqhanakax jan wawanïki, jan warminïki ukanakaxa, thuqhuriw sarasipki. May uk jupanakax ukhama pantjasiskas, juntasipki ukat jani puedipkiti discotecar ukanakar sarxañax. Pero chuymapanx munapayiw, sart'iris thuqt'iris sasa. Kunsa jichhax ukampix parlañ muntxa. Jumanakax nayranakamp uñtaptawa. Juk'amp juk'amp lup'isaxa. Ukat jupaxa mä parejapas utjkchixantixa, concubinapas ukaruxa wal munasiñapaw. Chiqpachapin munchixa. Ukatxa Kunas jupax munañapax, cuerpop cuidañapax. Munasisa, ukat kunas nayraqatar jutixa, jall ukanak. Walja waynanakxa, ukatxa munapxa kuns munpachax. Uka jupax kuntix cuerpopax munkixa, ukak munix. Janiw tawaqurux munkiti. Ukatxa, ukham sarnaqasaxa, wawaniw uñstxi. Ukatxa, janiw uka jupanakax wawapacha chikapxi, janiw puedipkiti. Nayrax juntuki Corea markan jakapxäta, abuelonaka, awkitayka, allchhinaka, jall ukanaka juntuki qamapxäna. Ukatxa, juntu qamasinxa, obedienciax utjänwa. Janiwa jakañ puedipkänti yaqhipax, wawax yuqax casarasiw, awkimp taykamp jakchïnxa, suegra, suegraxaspay, jichhürunxa, janiw awkimp taykan yaqhipax qamañ munkit, ni suegramp, ni suegrompis. Kunapachati jakixa, wali jan walinak uñjapxi, parliwa. Ukat uñtarakiw, ukat parliwa, parlakipapxi kunayman. Mä jan uñisiñaw jupanakar manti. Jichhürunakanxa, kuns jupanakax munapxixa. Yaqha chiqan jakañ munapxixa. Corea markan ukhamaw, aka Bolivian ukapax maycharakixaya. Waynanakax munapxirakiwa. Jumanakax taqi kun yatiptax. Taqi mayniw uñt'aptax, uka kawkir tawaqurut munt, uka kawkir waynarus munt chuymap uñt'tati, kunjam kas taqis uk yattati, ukxa amuyt'asiñamaw. Ukat waynanakax jutipxi namp parlt'irix, ukat jupanakax ist'aptu parlanakapx. Mä yaqha tawaqumpi sarnaqaskta jupanakax arsusipxi. Ukatxa, jupanakax ch'axwapxiwa, ukatxa jalktawxapxiwa. Yaqhampiraki ukat waynax sarnaqañ qallti. Mä noveljam amuyatax. Uka mä yaqha tawaqumpirak, maynix yaqha waynampirak, ukhamaw sarnaqapxi. Jalktawapxiwa, yaqharak thaqtaraki. Ukat yaqhipaw ukham sarnaqkasaxa, tawaquxa isi usur jaqi uñstxi, usuta. Ukat jalktixa khitisa wawaxa apnaqixa, tawaqu. Uka waynaxa, wali facilaki jupax sarantawix. Ukatxa muniti, nax sapakiw jakaxsiti, janiw ukhamskiti. Jakkasaxa vueltat trukakiptiwa. Ukat ukhamaw jutkasax vueltataraki, yaqha tawaq uñt'ix vueltataraki, ukhamaw. Ukham uñjasaxa, mä waynax uñjasaxa, uñt'iti, tawaqurux janicha. Janiw uñt'kit suma. Ukat jupaxa, suma tawaqjamakiway, walikjamak jakiristxay saki uñch'ukt'ix. Janiw sumx uñt'kiti kunakast warmit o kunakast chachas ukxa. Khitis ukxa uñt'ix. Sum uñt'aspati. Uka waynaxa, uka tawaqxa. Pastorach sum uñt'aspaxa. Pastorax sum uñt'aspati. Mä urux Santa Cruzanxa. Uka janjamaki La Pazan utjkiti. Santa Cruzankäyät ukaxa. Mä tawaq iglesian jakapxayäta. Awkipaxa seminaristänwa. Ukatxa, uka tawaqxa novionïnwa. 15 maranakïnwa. Jupax casarasiñ munäna. utjitu mä enamoradoxax situ narux. Casarsiñ munt, 15 maranitwa. Ukat juma kunjams estudiaska. Ukham jumati casarasita jan estudiañ puedxätati sistwa. Warmin cuerpopaxa. Ukaxa, warmixa, mä tawquxa, jupaxa madurañapawa, wali suma fuerteñapawa cuerpopaxa. Órgano, chuymap, hígadonakpas, wali sumañapawa. Mä tawqit 15 maranix janiw wali madurükiti cuerpopaxsi. Ukatxa, ukax afectix ukax warmina jakäwiparux. Uka nanakax amuyt'apta, ukatxa, jupax ist'it janich. Jani nax wal munt juparux, munt janiw, ukanakax jupax janiw wali katat sat ukax entiendipkiti. Ist'añ munapkiti. Noviom irpanismati, irpaniwa siwa. Waynuñt'añ muni. Khitis ukham casarsiñ munpacha. Iglesia apani, amuyataxat ukham lup'iyatxa. Nax amuyayat jupamp parlt'ax ukat jaqunukuw tuqaw sayat ukham lup'iyatxa. Jovencitokirakitana, jutatayna. Muntat uka warmiru. Jumaxa, pienstati kunjam sarnaqat ukanakxa. Awkixam taykaxam jaktsi waynax. Ukham juntasitasti, wawanixat ukastka. Awkix tayka manti nayax estudiaskaw, jall ukham waynax lup'i. Niw ukhamäkiti sasaw sist. Ukat nax amuyt'aytu. Niw amuyt'kit waynax, ni tawaqus munasiptsiw. Jumaxa, janiw uka tawaqaruxa llamk'kasmasa, jumaxa imañamawa, wawaskiwa, janiw nax muntu, say, jall uka janiw entiendiñ munapkiti. Janiw walikiti jupana, akat qhiparux usunukstatäniwa, sasaw sista. Mä wawatixa nasi, jani sum estuditkiti, wawapas jach'axaraki. Kun matemática yaticht'it sani, wawaxa yatkt sakiw sanix. Pastora uk saram saki uñst'axa. Jani kuns yatkiti, wawapachaxa yachachaschixa. Jumax imxatt'añamawa. Nayax chikañ munta saw si. Niw jumax munktati. Jumax cuerpopak muntax, janiw jumaxa munktat uka tawaqurux. Kunjamsa uka waynaxa uka tawaqurux uywaspaxa. Waynasti, amuy muniti, entiendiñ janich. Nayatwa noviaman awkipatx iglesian qami, nax pastoratu, janiw ukham lurkasmat. Nax jupampi wal munasipta, casarasiñ munta siwa. Kuns parlasta akat sara. Naxa wal munta. Ukat nayax wal juparux tuqinuqtx. Achi apanin p'iqit siktaxa saw sista. Ukat sarawayxiw. Nax uka pastoraxa p'iqat siktañ munit saw t'ijtawayx jupaxa. Ukat kullakara jawsta. Ni munktamti uka waynaxa sistwa. Cuerpomak muni. Nayax en cuando p'iqi chik munaspax, akhan qunuspänxa, no importa, jawq'itpas, jani escaptxiwpax. Janiw askïkit jumatakixa sayätwa. Ukat, ukat, ukat parlt'apta. Ukat jumax juntasït, ukat suma thakät janich. Jumax kunjam sakätax amuyatamatxa. Ukhamaxaya. Janisi ukhamäkchi. Ukat jiwasaxa amuyt'asnawa kunjamas chuymapax. Uka waynanakax amuyt'it janich, janiw amuyt'apkiti. Mä hora, pä hora jupanakax parlt'asaxa, jani jupanakax amuyasipkiti. Uka matrimonio janiw askir sartkaspati. Uka jaljtaspaw. Uka matrimonio jaljtakipunispaw. Janixa qullqini, trabajonikis. T'unasiniw, t'unasiniw uka matrimoniox sasistu. Jumax t'unasïtaw sawasistnaya. Jani mä mar pä marak uñjañäkiti. Juma ukham jakañ muntati. Jichhaxa tikxam. Ukat jupax munit tikxañ janich. Waynanaka wal juti akarux. Arquitectoñ, profesional muni, jall ukham munapx waynanakax. Iglesiarutki ukax. Janiraki horaris phuqhapkarakiti. Janiw uka horaris phuqkiti. Janiw ukatxa munkarakiti jupapacha sum apnaqasiñxa. Ukat kun sañchi, kuns munpachax. Amuyasmat kuns munpacha. Janiw amuyaskiti. Janiw jupatak suyt'äwix utjkiti. Ukat nanakax reunión lurapta. Uka nivelar puriñaxa, jani faciläkiti. Parlakipañ munaptxa, kunjamsa lursna ukxa. Kunapachas tiemponïtax, kuna horas jumax reunisiñ muntnampi. Jani tiemponïkt sapxiw. Kunar sutasmax, jall ukham jiskt'apxitux. Alwa, 7 de la mañana jutas, sinti alwaw siw. Ukax ikisktu sapxiw. Jornalaxa, kunayman lurañanakanïtu, wali alwat. Kuna, wali alwata. Utapatxa mistsun. Oficinaxa. Utapatxa kuna horas mistsuñapax siti oficinan 7 trabajiñ qalltañapatxa. 5 de la mañananakaw qalltaña, alistasxañapax, wakicht'asiñapax. Akanxa a veces waynanakax jani sum amuyt'apkitix. Jumaxa taream lurap nayraqata si, ukat kuns munix. Wal jupax jach'anak munix. Ukam jisk'anakat yatiqañapax. Jach'ar puriñatakix, waynak entiendiptati. Ak iglesiar jutasaxa, jupanakaxa yatiqapxañapawa. Ukham yatiqixa, waynakar kuns yatichaptxa, fe, iyawsaña yatichaptanxa. Kunjams jupax, uka matrimonio kunjamas, akhama, ani, ukanaka manq'a munas, casarsiñataki, kunak q'al yatichaptan. Ukat casarsiñ munit, jani munqhiti. Jakaki junt'asisak jaka, sapxi. Kuna sumataki ukax waliti, ukaxa, ukat ch'ama, uka qullqinaka ukat apsuñjamas, ukhamak juntasisak jaka, jall ukhamaw sapxi. Esposax kunjam sakan, jachasak, jachasakiw jupax aynacht'atuwa sa warmix jachani. Kunas uka waynampix chikpachätxa, jan casarsisax sapxanix. Wiñayas wiñaypaw jupax t'aqhisini. Ukat aka iglesiar jutasaxa, yatiqaniwa. Diosaw jiwasampis na qhispiyasiñ katuqtwa. Kunatsa Diosax jan yanapt'itani. Diosaxa yanapt'aniwa. Mayat mayata. Ukhamawa mä utjawin jakañax Diosaw yanapt'ani. Waynanakaru. Amuyt'aptati? Kunsa amuyt'aptax? Kunsa amuyt'aptax? Kun jumanakax uñjaptawa, esposaxawa. Khitis uk sum yatix. Mä jilaw sarnaqaskäna. Janiwat känti. Sidanïtanawa, usu, uka sida sat usunïtanawa, pero tawq jan yatkänti. Ukat jiwxi ukampi janiw jupax yatkatanati. Uka tawaquxa, uka jupax VIH ukha manejarakitäynawa. Ukat jupax yatxatsin kuns lurix, kamachis. Wali jupax wal mä jach'a llakiruw mantix. Janiw ukatx yatiñ munxänti jakawipatx. Jupax jiwa, waynax jiwi, jupax jiwaraki, yatintix jupax. Naxa, ukatx nax VIH-nït sänti, waynaruxa, o bien waynas tawaqurux janiskiti. Jumax mä tawaq uñt'tawa, ukat suma nayrani wali sum uñaqt'a ñuk'utapas wali jach'anak. Yattati kunjam tawaqupachis ukaxa, jupax chuymaman qhapan kunas utji ukx yattati, yattati ukxanixaya. Kuns uñist'ayi. Jiwitaki. Jiwa uñaqt'aniki. Khitis uk sum yatix. Ukatxa waynanaka tawaqaru anchhit parlxaytan aka alwatanxa. Mä yattat chuymapan kun utjatapsa. Ak pastorax parlakipiwa. Ukat amuyt'asiw pastorax, kunjam waynas, kunjam tawaqus ukxa. Ukat chiqa aka tawaqux jupampi casarsiman sufriniw, t'aqhisiniw, jakawipanx ukham mä pastoraxsa. Janiw pastoraxa yatiñax plakanakapatak, parlapatak katjix. Quqaxa janira achunak churkipanxa, ujanakanikiw mä quqaxa. Yattant jiwasax kuna achus utjanix kunjamatsa yatsnax. Uka achuxa, uka churanipi achunakxa. Ukax chuymapan jupanak jiskt'asipx, jani amuyasipkiti. Ukat ukanak parl, waynanak tawaqunak janiw ukanak amuyt'apkiti. Mä jaka, mä wayna mä tawaqutix jakasinxa, ukham jan walinakar purix janiw kutt'ankiti. Sarxakiwa. Ukat kutt'aniniti uka pantjasitapatxa, janiw kutt'ankiti. Mä jakawinikiwa. Pantjasitixa, janiw qhipar kutt'kaspati. Jumanakaxa iyawsañ tuqina jakaña yatiqapxam. Diosawa bendecitam jumaruxa. Amén. Jiwasax liytanwa San Juan capítulo 11, 17. Lazarotwa parltanxa. Betania markan jakaskänwa Martampi, Mariampi, uka mä uru usuntäna Lazaroxa. Janiw jupaxa qullasiñ puedkät. Martam Mariampixa wal llakt'atäpxän. Ukat jaqkhitäna Tatit Jesusaru jawsañapatak. Jesusax jutatänat janicha, janiw jutkänti. Uka kamsisa. Betaniaxa Jerusalén jak'ankänwa, chika tupurjama, siw. Ukhan jikxatsitan. Ukatxa jutaniwa, ukat urani, qulltataxaniwa, saw kullakanakapax lup'ipxäna. Kunapachat jiwxatayna ukaxa, ukhakiwa jutxix, qawqha urusa imantataxänxa amayapaxa, pusi urunaka. Ukatxa q'aptxänwa. Ukan jupaxa, uka mä phutun imantatänwa. Jesusax purisinxa, Marta Mariampix utankaskanwa. Uk ist'asinxa puriniw Jesusax, khitisa nayraqat katuqixa, Martaw katuqi. Martasti, ratuki Tatit Jesús, jichhakiraks purintaxa, jilaxax usutäkän, jumati ukhax purinismän, urasmänxa, qullatäspanwa, jichhaki purintaxa, sänwa. Ukatxa sarakïnwa. Martasti Jesusarux sänwa: Tata, jumati akankasmänxa, jilaxax jani jiwkaspänti, siwa. Martax kunsa arsunxa. Jupaxa walir jilaxax jiwatax uki purintaxa, jall uksaskänwa. Jumatixa Diosar urasmänxa, qullatäspan jilaxax, uksaskänxa Martaxa. Tatit Jesucristoxa uk ist'asaxasti, Martax parlaskakiwa. Ukapis nayaxa yatwa kuntix Diosaru maykät ukxa churätamwa. Jumatix mayïtax Diosaruxa churätamwa, sän Martax. Jilatanak, Martaxa Tatit Jesusar iyawsixaya, ukhamxay qillqatan yatichistuxa, kunjamas jumataki, jupax cristian creyententi, Diosarux iyawsänti, kunjams jumanakax uk amuyt'aptaxa, jumanakax amuyt'aptati, ukhakam liyt'asa ist'asax amuyt'apta, Jesusa Martan parlkän ukat amuyt'aptati, jupax Tatitur iyawsirinti, creyententi, jupax iyawsit janicha, jupax iyawsiwa. Khitirus iyawsixa, Tatit Jesusaru, Diosaru. Jichhaxa, jumaxa Diosaruti mayïtaxa, ist'axtamwa sänwa. Ukaxa Diosarux iyawsixaya, iyawsiwa. Ukham parlkas parlkasaxa, Martaxa iyawsir warmïnwa. Jesusta ukharux sarakïnwa. Jilamaxa jaktaniwa sänwa. Ukat Martasti sarakiwa. Jisa, jisa. Ukat kamsisa, jisa. Ukat sänpi, ukxarux sarakïnwa, jilamax jaktaniwa sänwa. Jaktanit janicha? Jaktanixaya? Ukham sixaya? Ukat Martax uk ist'asin kamsisa? Ukatxa 25n kamsisa? A 24n. Martaxa sarakiwa. Marta sarakïn, jisa, jiwatanakan qhipa urunakan jaktañapxa yatwa sänwa. Kun sänsa Martaxa. Tatituxa sänwa, jaktaniwa sasin. Martax sänwa, jisa, jiwatanakana qhipa urupxa jaktañapxa yatwa sänwa. Jumanakaxa amuyt'aptati? Qhipäxankirinak kamsis Tatit Jesusaxa? Jaktaniwa sixaya. Martax kamsisa? Ukatxa yaqha jupax amuyunïnwa. Martas sarakiwa, jisa, jiwatanakan qhipa urunxa jaktañapx yatwa. Kunjamsa Martax sañapan, amén sañapan. Jilaxax jiwat, kunsis ukat Tatit Jesusaxa, jakaniwa sixaya. Amén, Dios pagara sañapan jupax. Jilaxampix wali suma jakxax taqi chiq sarapxirista. Vueltat manq'asipxäxa, nax kusisität sañapänxaya, pero janiw ukhamäskänti. Sitix jan iyawsksta ukhasti, pusi uruw jiwataxataynaw Lazarux, janiw jaktkaspati sänwa Martax. Ukhamxaya sänxa. Jupaxa Martat sarakïnwa, jisa, jiwatanakan qhipa urun jaktañapxa, yatwa. Qhipa urunakana, kunaratu. Jupaxa wali suma arsüna, amuyataxa. Amuyatamat wali askïnti, kunsa jupax sañapänxa. Iyawstwa, amén, sañapan. Jilaxa jakaskiwa, sañapänxaya, janicha. Kunsa ukat jupax sänxa. Nax, jani ukham sañapänti jupaxa, kamsañapänsa, jan narux k'arintistati sañapän. Jupaxa ni jakkarakïnsa, ni jiwkarakïnsa, ukhaman. Martax kun sataynasa, ni jakkarakis, ni jiwkarakis, ukham chika chika. Ukat sischinxa qhipa urun jaktañapxa, yatwa sänwa. Qhipa urunakana sän. Wali yatiñanjamänxaya. Nayatix jan iyawskäxa, naruxa tuqinuqitaspawa sänwa. Jesucristoxa cruzan jiwatana juchanakas layku. Taqi juchanakas p'amp'achawayxistu. Amén. Dios pagara sat. Tatit Jesucristoxa taqi juchanak q'umacht'awayxistu. Jichhaxa jani juchanix, nayax kusisitat, jall ukhamaxaya. Kunapachat jan iyawski ukaxa, kamsisa. Kunjamachak jan nayasti juchaniyast, nax juchanikist, k'aristwa, jan walinak lurast, jichhax juchanikist, jall ukham sixi yaqhipaxa. Amuyatatxa wali askhamaxi. Kunjamsa jupaxa Marta kipakiw arsu. Jaktaniwa, jall ukxa. Uk qhipa urunakan jaktaniwa, ukham sän, ukan jupan iyawsañapax. Ukanti, kunas iyawsañaxa. Iyawsaña. Tatit Jesusaxa jaktaniwa. Ukhamarak. Jumaxa jaktaniw saraktasa, entonces nax iyawstwa sañapan. Jilaxa jakaskiwa, Dios pagara, wali askiwa sañapan. Ukat jan iyawsapkänti jupanaka, jan iyawsapkänti. Kunjams mä jiwatax jaktaspax, janiw nax, jan k'arintistati. Marta kunsa arsunxa. Nirakiw iyawskarakisa, kunsa ismunixa. Jaktaniwa. Qhipa urunakanxa jaktaniwa. Sa ukham sasa jupax arsuna. Qhipa urunakanxa jaktañapax yatwa sana. Lup'iwa Martaxa. Nax yatwa si. Kuns yatinxa. Diosamp orasaxa. Ukarux uñjatañäniw jichhaxa. Martax parlaskiwa, kamsas parlixa. Ukampisa, nayaxa yatwa kuntix Diosaru maykta ukxa churätamwa. Martax uk yatïnwa. Tatitux mayinixa, Dios, Cristox mayinix Diosaruxa, jaktaniwa. Ukham Tatit, ukat jaktaniwa säna. Martaxa kamsansa, kamsasas jupax sänxa. Qhipa urunakanxa jaktañapxa yatwa säna. Martax yatiski jupaxa, pero pächasiñapaw utjäna. Nayax jupax, nayax Tatiturux yawstwa sänwa. Pero Jesusaruxa, Jesusaxa yatichaskän Martaru. Pero jani jupax yawskänti. Martaxa siwa, nayax yatwa. Martaxa yatit janich, janiw yatkiti, uka anchititaxa utji. Versículo 25. Ukharux Jesusax sänwa, nayätwa jaktañasa, jakañasa. Khititix nayar iyawskitu, ukaxa jiwatäkasinsa jakaniwa sänwa. Kunats Tatit Jesús ukham parlpachänxa, Martax jani yatkänti, nayät jaktañaxa. Janiw Marta, nayät jaktañaxa, jakañasa sänwa. Jaktayaspat janicha, jaktayaspaw. Ukatawa Jesusax vueltata juparux yaticht'äna, nayät jaktañasa, jakañasa. Khititix nayar iyawskit ukaxa, jiwatäkasinsa jakaniwa sänwa. Taqi khititix jakki, nayar iyawskarakitu, ukanakasti janiw jiwkaniti kunapachasa, iyawstat ukaxa, kunats jupax ukham ist'pachäna. Martax iyawsaskit janicha. Martax siwa. Nayax iyawstwa sänwa. Jumanaka aka alwatan amuyt'aptat. Martaxa, ukham satapaxa, nayax pachasir jaqïtwa sänwa. Martasti wali, wali amuyt'irikaspas como tukt'äna. Janiw, janiw iskarakïn, iyawskarakïnsa. Jupax uka taypin, ukham Martax jakatayna. Jichhaxa iglesia taypinxa ukhamarakiw. Iglesiar utjki ukaxa, nayaxa Tatitur arkiri wawapatwa sänwa, hermanatwa siwa. Ukat jichhax kunapachatix kuna utjixa, janiw iyawsxiti. Ukatxa siwa jani nayaxa iyawsañänikti, entonces jani nayax creyentekti. Sawasxarakix. Mä payachasirix kawkharus sari. Jesús contra sayt'i. Bendicionta katuqani, maldicionch katuqani. Maldición katuqanix khititixa pachaski ukax, kunats uk lurix, arrepentisiñap, janiw naxa Diosan maldicionap katuqañ mun, nax pachasiraqit, nayaxa, Tatit Jesús yanapt'itay, yanapt'anit janich, yanapt'aniw. Marta, nayat jaktañasa jakañasa siwa. Martana kunans jan walipaxa, kuns jupax lup'inxa, nayaxa cristianotwa sänwa. Creyentitwa sänwa. Yatwa sänwa. Tatit Jesusaxa amuyt'ayiwa. Taqi khititixa jakki nayar iyawskarakitu, ukanakaxa jani jiwkaniti kunapachasa iyawstat ukxa. Jumanakaxa iyawsaptati, 26 jumanakax jiskt'apxas, jiskt'asipksmaw jumanakaxa, arsunipxa. Jesucristo jiskt'aski akham sasina. Taqi khititixa jakki nayar iyawskarakitu, ukanakax jani jiwkaniti, kunapachasa iyawstat ukxa, jumanakax iyawsaptati. Amén. Martax kunjams jupaxa sänxa. Mä liyt'apxasmati. Ukat Martax kamsänsa. 27na, Martasti sarakiwa: Jis Tata, nayax iyawstwa jumaxa Cristotama, Diosan yuqapa akapacharu jutañapäkana ukxa. Kunjams jupax sänxa? Martasti sarakiwa: Jis Tata, nayax iyawstwa, sän jupaxa. Jupax kunjams iyawsänxa? Kunjams jupax, kunjams amuyt'äna? Jumax Cristotama, Diosan yuqapa akapachar jutañapäkän uka. Jupaxa pächasirït, jan uchax iyawsañäninchi. Ima amuyt'aptati, jupaxa pächasir warmïnwa. Payt'asïnwa. Yatirakïnwa arunakxa. Pero jupax yatkasasa, jupax payacht'asïnwa. Tatituruxa yattwa sän, Mariarusti Jesusax puriniwa sasa art'äna. Martamp Jesús kunjamans tukuyasïnxa. Marta, janiw jumax yattat, paychasir warmitawa sänwa. Jumaxa Dios contratawa sän. Ukat kunsis Marta, janiw, janiw. Nayax iyawstwa. Nayax Tatit Diosarux iyawstwa. Jesucristoxa Cristotama, jumaxa Cristotama, Diosana yuqapa akapachar jutañapäkän ukatawa sänwa. Jupamp ukham parlt'asa ukhamaw qhiparänxa. Naru yanapt'itay Tatit Jesús, nax pächasiraktsa, yanapt'it, janiw nax maldición katuqañ munkt sañapän jupax. Ukat ukham parlkasaxa, Martax iyawsiwa. Jupaxa qhispiyasiñ katuqanit janicha. Jupax nayax iyawstwa, iyawsir jaqitwa sän. Ukaru sarawaxan. Waljanirakiw ukhamäpxi. Arunakist'asaxa jupanakax iyawstwa sapxiw. Kunjams jupanakax qhiparapxixa? Kunjams qhipar? Nayax iyawstwa. Jichhaxa, jichhürux janiw iyawst, qharür iyawsä, jall ukham. Jani chuymapanxa suma uka iyawsañax utjkänti, sayt'känti. Jumatixa purinismänxa, Lazaroxa, jilaxax janiw takaspanti sänwa. Mariax iyawsiti janicha. Mariax iyawsiti janicha. Jiwataxiw jilapax, jilamaxa jaktaniwa sän. Jakaniwa. Tatitur jumax iyawsam. Diosan yuqapawa. Luraniwa. Chiqpachansa. Ukax jaktani ukas Mariasti payachasiraki. Ukatxa iyawsir warmirakiw qhiparänxa. Marta, María, jumanakax janiw iyawsapktati. Ukham sixaya, María Martampi kuns iyawsixa. Kuns iyawsi. Tatit Jesusaxa jaktayaspawa, jilasarux. Chiqanjamakiw sapxän. Qhipa urunakanx jaktayani. Kunakasta Jesucristorus iyawsapx. Janiw jichha jaktaykaspati. Qhipa urunakanx jaktayaniw. Lazaro jaktani, jall ukham jupanakax lup'ipxäna. Jichhax walja iyawsirinakaw ukhamäpxaraki. Kunakast Jesusarus iyawsasipki. Ukaxa, Wasuru jichhüru jutki uka urunak juchanakxa q'umachaspati, yaqhipanakax janiw q'umachkistaspati sapxän. Entonces, kunakast Jesusarux iyawsapx, pasat juchanakxa q'umachaspaw. Cha jutki uka juchanakarux janiw q'umachkaspat sapxän. Jupanakax kunjam sasipkis, iyawsasipkit sumti, amuyt'aptat jilatanaka, pächasiñapaw utji, jan iyawsapkiti. Marta María kuns lup'ix, nayaxa Tatitur arkiritwa sapxiwa, cristianätwa sapxiwa. Nax iyawsir warmïtwa sapxiwa. Tatit Jesucristoxa Diosan yuqapawa. Janiw jupanakax wali sum iyawsapkit, Mariax ukhamaraki. Kunatsa jan naruxa iyawsapkista. Kawkhankis Lazaroxa, imantatäxiwa. Ukat sariwa Jesucristoxa. Verso, Jesusaxa parlanwa akham sasa. Ukatsti Jesusax jiskt'änwa: Kawkirus imantapta? Jupanakasti sapxänwa: Tata, jutamaya uñjiri, sasina. 34. Uka imantäwixa uñjänwa, ukankänwa. Qawqhurus ukankänxa, pusiru ukankxäna. Jesusas sachänwa. Amuyt'aptati, kawkhankis sänxaya. Pusiruxiwa uka imantataxa. Liyt'apxama jilanaka. Jikxataptati, jisk'akixaya. Jesusaxa jachänwa. Verso 35. Jesusaxa jachänwa. Kunjams jachänxa Tatitux. Jumanakax kunjams jachaptaxa. 30, Jesusaxa wasitampi wali ch'allxtata imawiru jak'achasi. Imawixa mä putunkänwa, mä jach'a qalampi punku atkatatarakïnwa. Jaqinakax parlakipasipxän jupanakamax. Ukat Jesús jachi uñjasaxa parlakipasipxiw. Kamsapxis. 36an. Judionakasti sapxarakïnwa: Uñjapxam, kunjsa munasitayna. Jupanakasti sarakïnwa. Jupanakata mayninakasti sapxarakïnwa: Aka jaqisti juykhunakar qullarakïnsa, janisa kuns lurkarakispänxa, Lazaron jan jiwañapatakixa. Jall ukham parlakipasipxän jaqinakaxa. Diosan wawapächixaya, juykhunakar uñatatayaxa, kunatsa jupaxa Lazarorux jan yanapt'kaspänxa, jall ukham jaqinakax parlakipasipxänxa. Juykhunakarux uñatatayi, y taqi kunanak luri, pero Lazarorus jan yanapkiti, jall ukham sapxäna. Kunsi jupanak yatipx, Diosan wawapaxa yuqapa uk yatipxänwa, chuymanakapasti, kunsi iyawsapx, kunjams jupanaka sapx. Juykhunaka nayrap ist'ariw, uka Lazaroruxa janiw jaktayañ puedkaspati, jall ukhamanak jupa lup'ipxäna. Kunjamas jumatak amuyt'atax. Judionakax iyawsir jaqinakäpxiti, payachasirinakacha. Payachasirinakänwa. Kunjams ukat parlapxixa. Marta kipkaki. Jesusax jachataynawa. Chuymanakapax ch'allxtata. Wali llakt'ata. Kunas jachapxatayna. Judionakax Kunakasta Jesusarus jupanaka iyawsapxi. Jupanakaxa, juykhunakaruxa, uñatatayraksa, ukatxa, janiw jichhaxa, aka Lazarorux jaktayapkaspati sapx, amuyapxäna. Amuyt'aptati, kunjams jaqixa iyawsi. Jupanakax kunayman parlarapxäna. Jesusax khitisa, Diosan yuqapawa, jall ukham sapxäna. Lázaro jaktaniw saskän ukax jupanakax iyawsapxänti janicha. Janiw iyawsapkänti. Kunjams jupanakax iyawsasipki. Cuando kunapachatix jupax munkixa, uka iyawsiwa. Munkixa janiw iyawsapkarakiti. Chuymanakapax ukhamänwa. Awisax iyawsapxi, awisax janiw iyawsapkiti. Mariampi, Martampix ukakipkarakïna, kunjamsa Diosar iyawsäna. Kunapachatix wali sumak chuymapampixa amén sänwa. Aleluya sapxäna jupanakax. Nampixa mayar juki tukt'aptan sänwa. Jaktaniw, kunapach qhipa urunaka sapxäna. Ukham jupanakax iyawsapxi. Tatit wali llakt'asïna Jesusax, Martaru Mariaru uñkatsaxa, llakt'asipxänwa. Jaqinakax jall ukhamapï iyawsapxi Jesusaru, ukatawa jachataynaxa. Jupanakan janiw chiqpach iyawsañapaw utjkataynati, ukat jachataynaxa. Kunas jachatayna Jesusax yatiptati? Kunas jachixa? Kunapachas Jesusa mayar tukt'ki ukaxa, ukaxa iyawski kusisiw Jesusaxa. Kunapachatix jan jupampix mayar tukt'ki ukaxa, wal llakt'asix ukat jachänxa. Nax yatu jumax Diosan wawapätawa. Jumax iyawsir jaqit, juman iyawsañama utjiw, chuymanakap uñantasaxa, ukatxa, pächasiri warminakänu. Jesús contrakaspas ukhama. Ukatxa, Tatit Jesusaxa, nayranak sist'araraksa, jichhax janiraksa uka Lázaro jaktaykitixa, judionakax parlarsipxänxa. Ukat chuymapax wal ust'äna Tatit Jesusarux, Marta, Mariam lup'itas. Ukat sapxistaw nay Diosan yuqapätaw sarakitu, jumax Cristütaw sarakitu, jichhax jutasipkaraktaw nay jak'arux, y pächasiñanakamax utjaskaraki. Ukatxa, liyt'askakiñäni. 40 ukawjit. Ukampis Jesusax sarakïnwa. Janiti nayax sisksma, jumatixa iyawsasmaxa, ukxa Diosan jach'a ch'amapxa uñjätawa. Kunaratus jupax uñjaspax Diosan jach'a ch'amapxa. Kunapachati iyawski uka. Kunjams jumax iyawsaskta, jaktaniw, jichhürux janiw jaktkanit, pero jaktaniw, jall ukhamaki. Qhipürunakana. Kunapachati Jesusax arsuxa, jiwat jaka tuqin janiw awisax amuyt'añ puedipkit. Na arunak sum katxarañ puedkti sapxiwa. Nayaxa iyawstwa sasina. Pusi uruxay imantataxchi q'aptataxiwa sapxi jupanakax. Janjamakiw jaktkaspati jupanakax sänwa. Ukat Tatit Jesusax jaktaniw sänwa. Ukat jaktaniw jichhax, nax iyawstwa sän Tatit Jesusax. Ukampis Jesusax sarakïnwa, saskakïnwa. Janit nayax sisma, jumatixa iyawsta ukaxa, Diosan jach'a ch'amapxa uñjätawa sasaxa. Ukatxa Martan Mariampina chuymap uñantasaxa. Ukaxa Primera Corintios capítulo 5 ukhan parlixa. Ukat madrastrapampi wachuq juch lurataynaxa. Ukatxa mundun janiw ukaxa, iglesia taypinxa, jilakasinaxa, hermanokastin Tatitu arunakap yatkasinaxa ukham wachuq juch luraspax, ukat ukhan yatich. Corintios qillqatanxa. Primera de Corintios capítulo 5. Jilatanaka, yatisiwa jumanak taypinxa jan wali sarnaqirin utjatapa, maynixa pachpa madrastra taykaparuwa warmisxi, ukaxa jani walipuniwa, janiw ukhamaxa Diosana jan uñt'ir jaqinakasa lurkiti. Ukhamäkasinxa jumanakaxa jach'a jach'awa tukuptaxa, ukhamipansti, ukatxa wali llakisipxañamawa, uka luriri jaqisti, jumanak taypituxa alisutäñaparakiwa, nayaxa janiwa jumanak taypinksa. Ukampisa ajayunxa jumanaka chikasktwa, uka jucha luririrusti juchancharaktawa. Nayax jan ukana jumanaka chikakiristsa ukhama. Tatit Marta Mariampix sänwa, jumaxa Diosan yuqapätawa, jumax Jesucristütawa sänwa. Cha ukat tayp iglesian kunasa. Mä waynaxa madrastrapampi sarnaqiritayna. Janiw uka iglesianx sum parlakipasiñakiw utji, janiw uk sum chiqachapkiti. Uka jaqisti supayan, 5, verso 5. Uka jaqisti supayaru katuyatäñapawa, janchipaxa t'unjatäñapataki, ukhamat almapaxa qhispiyatäñapataki. Tatitux jutkani uka uruxa. Niw khitis arskänti. Ukat kamsisa. Supayaru katuyatänwa. Janiw khits ukan parlakipasipxakiwa, janiw jupanakaxa qhanañchapkänti. Pablox sänwa. Uka jilatax supayana sirviripawa sänwa. Ukax t'unjaniwa, uk ist'asaxa, ukat jupanakaxa musparapxänwa. Mä parliw lakapax Jesucristowa, Diosana yuqapawa siwa. Ukatxa supayaxa, supayar jakawipaxa katuyatawa. Pastoransa kuns parli, janiw sum amuyt'kti. Khitis ukxa amuyt'aspaxa. Jumanaka amuyt'apxasmati. Kunsa arsu. Nayaxa cristianotwa siwa. Qhispiyatätwa siwa. Diosan wawapätwa. Salvación katuqtwa. Ukatxa khitirus katuyatänxa. Diosarut katuyatänxa, khitirus katuyatänxa. Uka jaqisti supayaru katuyatäñapawa sänwa. Janchipax t'unjatäñapataki sänwa. Ukat kunsis, ukat t'unjatäñapawa siwa. Taqpach familia t'unjaspax. Khitis ukxa amuyt'aspax. Jumanakax qhispiyatäkasaxa, kunajamaspasa. Jumaxa, naya qhispiyatätha sapalta. Janiw juchanikti sistawa. Kunjamaspas ukaxa. Supayana sirviripaspawa. T'unjañatak jutaspaxa. Khitis uk amuyt'aspaxa. Qhispiyatäsaxa, justokasaxa, janiw juchaniksaxa. Diosaw bendecitan, Diosaw narux apnaqitan. Ukham sañapaw. Qhispiyatäkasaxa, khitirus katuyataynaxa, supayaruw katuyatänxa. Supayar katuyatäñapawa, janchipaxa t'unjatäñapataksan. Jumaxa qhispiyataxstaxay. Ukhamat almapaxa qhispiyatäñapataki, Tatitux jutkani uka uruxa. Jumanakax qhispiyasiñatxa, ¿entiendiptati? Kunapachatix Jesucristo cruzan jiwatayna, jumanakax iyawsaptati ukaruxa. Uk iyawsaptati, aka alwatanxa, qhispiyatäkasaxa, kunjamaspas supayana sirviripaspawa. Taqi t'unjañataki. Uk parlaski qillqatanxa. Uka iglesianxa, Corintonxa, ukanakaw pasatayna. Supayana instrumentopatanawa. Ukat parlaski. Khitis ukaxa. Mä hermanonwa, iglesian sirvirïnwa. Jumanak nayiristwa, jumanakasmawa. Supayan sirviripaxa. Kunsa aceptataynax uka jilataxa. Kunsa iyawsataynaxa. Supayaru iyawsatayna. San Juan capítulo Judas Iscariot parlanxa, jiwasan kunsa Judasax iyawsataynaxa, kunsa uka jilatax iyawsataynaxa, jupana lup'iwiparu iyawsataynaxa. Ukatxa Adán, jumax kunuruti uka quqat manq'kät ukax, jan wali y wali yatiñan quqat manq'at ukaxa. Ukatxa, janiw manq'atati sän Diosax. Y supayasti sänwa, manq'am, Diosjam kipka yatiñanïtawa sänwa. Jupan lup'iwiparu uka jilataxa iyawsatäna. Uka supayana instrumentopax kun luraski. Corintonkir jilatanakax kamsis. Iglesia taypiriwa, khitis ukxsix. Apóstol Pablox kamsisa bíblicamente. Uka jilatax qhispiyatachix Diosarux iyawsiwa. Supayar katuyañawa siwa. Jumaxa supayana sirviripata jumax mistum sawa. Ukat jumaxa aka iglesiaruxa q'al mä usjam piyantasmax sänwa. Taqi jaqiw t'unjataspax. Jumanakasti janiw uka luratanakamatxa jach'a jach'a tukupxañamäkiti. Janiti aka sawsti yatipkta, mä juk'a levaduraxa taqpacha t'ant'a masa puqtayixa sasa. Mä juk'a levadura uskt'ataxa taq maspacharu puqtayix siwa. Satanasaxa ukham sallqxixa mä hermanoruxa. Ukat yaqhipax jan amuyashawa iyawsapxi. Ukat kunsa, kunas kamachi. Ukaxa, taqiruwa, taqiruw ukxa parlakipasisaxa ukhamaptay. T'unjiwa. Uka jilatxa pichart'asim siwa, q'umachasim siwa. Kawkiri jucharu apapktam uka nayra levaduraxa q'umachasipxam. Ukhamat jumanakaxa Pascua manq'añäkisa uka t'ant'jama tukupxañamataki. Uka t'ant'asti janiw levaduranïkiti. Machaqa suma jak'uta luratarakiwa. Jumanakasti chiqpachansa ukhamäpxaraktawa. Cristurakiwa jisa, jiwas layku sacrificiona iyawsawayi, juparakiwa Pascua corderosaxa. Ukhama amuyt'asaxa, vueltatawa. qhispiyasiñ yatiqtan ukatxa, vueltataw juch lurix, kunjamats juch lurix, kunsa iyawsix, supayan, supayax kunti arxaykixa, uk jupax katxarasi. Mä instrumentjam apnaqi. En cuanto qhispiyatakis Tatit Jesusats parlaski. Ukatxa supayaxa, juk'at juk'at t'unji, uka kullakarus, uka jilarus. Kunjamsa uk q'umachasispax, uk yatichaskist. Amuyat, janit amuyt'añjamaki, ch'amjamaxaya. Ukhakamax sumxa amuyt'ataxaya. Kunjam sumax q'umacht'asismax. Jesucristox jiwatanawa taqi juchanakasa Pascuanxa. Uka pachparakiwa, jiwasax supayaruxa iyawstanwa. Jan amuyasakiw iyawstanxa. Jichhax ukata vueltat jiwasax kutkatañasaw Jesucristo jupaxa cruzan jiwatayna. Taqi juchanakas q'umachxatäna, apasxatayna. Taqi kuna. Nayaxa, sitix uka supayar iyawsawaystxa. Nayaxa, janiw instrumento ukañ munxti, instrumentopañ munxti, supayan apnaqat sirviripañ munxti. Ukataw jumax kutikipstanxañamax Tatitun, arrepentisiñamaw Tatitun, cruzaparu, wilaparu iyawsxañamax. Jupaxay juchanakxa q'umachiwaystux. Uka juchaxa supayawa na sallqawaytu, nayax iyawstu uka lup'iwix. Uka juchsa, ukhama Jesucristo q'umachtan janicha, kunapacha, kuna ratus q'umachataynaxa. Ukat kawkïri jucharu apapktam uka nayra levaduratxa q'umachasxapxam. Ukhamat jumanakaxa Pascuana manq'añakisa uka t'ant'jama tukupxañamataki. Uka t'ant'asti janiwa levaduranïkiti, machaq jak'u, machaq suma jak'uta luratawa. Jupawa, Tatit Jesucristowa apxarusiwaxi taqi juchanakasa. Jichhaxa, qhispiyañ katuqasisax vueltat inas juch lurstaxa, ukatxa, jumax janiw supayana instrumentop sirviripäñamäkiti. Tatit Jesucriston tuqiwa, jiwasax q'umachawaystanix, arrepent'asiñasaw, ukatxa Tatitux q'umachxistaniwa. Kun juchanakasatxa q'umachtan. Amén, hermanos. Pasirina apayanipksma uka cartxa sapxsmawa, jan uka wachuqa jucha luririnakampixa chikachasxapxamti. Ukampis janiwa sapkayasmati aka uraqin wachuq jucha luririnakampi, mich'anakampi, lunthatanakampi, yaqha diosanakar yupaychirinakampi janiw parlapxamti sasaxa. Ukaspa ukhamaxa, janiwa aka uraqina jakañasäkaspati. Jan ukasti, juk'at, juk'at, mä juk'a levaduraxa taqpach, maspach puqtayix siwa. Ukat ukampi janiw supayana instrumentopawa, janiw ukampi chikachiñäsäkiti, t'unjistaspawa. Jan jumanakax jupampi jan ukasti sapxayasmawa, jan chikachasipxamti khititixa iyawsirinakäsina, wachuqa jucha sarnaqasipki, mich'asisa, yaqha diosanakar yupaychasa, arunak apnaqapki, machaski, lunthatasiski ukanakampixa, janirakiw ukanakampixa mayachasipxañamäkisa. Nayaruxa janiw wakt'kituti anqaxankirinakaru juchanchañaxa. Diosawa ukanakaruxa juchanchaskani. Ukampis jumanakaxa, iglesiankirinakaruxa, juchanchapxañamawa, ukatpï, uka jucha lurirïnakaruxa, jumanakaxa taypinxa, alisupxam sapxsmaxa. Mä iglesiankasax supayaxa, juparux ukham luramsi ukar iyawsixa, kuns lurañapax. Jan iglesian qhiparpanti, jan jakawipan qhiparpati siwa. Kuns lurañapax, apaqxam siwa. Kunjamsa jupaxa apaq. Pablox Satanás supayar katuyapxam t'unjatäñapatak Satanaxaya. Ukhamañapaw siwa. Janiw ukhamäkas kuns lurixa. Apaqxapxa, apsxapxam si. Nayarux janiw wakt'kituti anqankirinakaru juchanchañaxa. Diosaw ukanakaruxa juchanchaskani. Ukampis jumanakaxa iglesiankirinakaruxa juchanchapxañamawa. Ukatpï uka jucha luririnakaruxa jumanak taypitxa alisxapxam, alisupxam sapxsmaxa. Alisxañawa siwa. Jumanak taypitxa. Kunapachatix arrepentisxi. Ukatxa katuqxapxarakïtaw arrepentisipxan ukax. Supayaw nar apnaqitu, yanapt'itaya sasinaw sänixa. Tatit Jesucristowa q'umachxani. Q'umäxaniwa, ukat arrepentisin ukatxa. Levadurat Ukatxa mä mas wakt'ayapxta ant'urañataki, uka levadura uskupxi, ukax q'al puqtayix. Iglesianxa uka pachparakiwa. Mä ejemplo aka qillqatanxa qillqatayna. Kunsa jupaxa yapt'ixa, levadura, supayaxa apani. Hechos qillqat thiqtapxasmati. Hechos 2:38. Ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa, sapa mayni jumanakatxa kutikipstanxapxam, ukhamaraki bautisasipxam, Jesucriston sutiparu juchanakamata perdonatäñapataki, ukatwa Diosaxa qullan ajayu churapxätam. Pedrox uka pachparakiwa. Pedrox kunjams katuqataynaxa. Qullan ajayuxa Pedrompïsaxa. Tatituna obrapax uñist'ayasïnwa. Akanxa Pedrox kunjamsa katuqatäna qullan ajayxa. Nayraq arrepentisiñasaw siwa. Nayraqat chillqtawixa arrepentisiñasaw. Nayaxa sallqxtwa. Supayax naruxa sallqxituwa sasa. Mä supayan instrumentopäkiris sall ukhamätwa. Janiw ukham jakañ munkti, ukatxa arrepentisisaxa, janiw napachax katuyaskäti, nax jan walinak lurta. Ukatxa, amuyt'aptati kunjamas jumanakataki arrepentisiñax chiqa. Kunasa chiqa arrepentisiñaxa. Nayatxa, jan walinakakiw mistsu. Janiw wali sumanakak mistkiti. Sumanakax mistsurakiw, ukat jan walinakaw mistsu. Nan janchixat ukax mistsu. Ukax q'añuw janchixat mistsurix. Kunapachatix Japonan guerra utjkänxa, Estados Unidos tuqixa, ukatxa, taqi aka uraqpacha jupaxa, mä bomba jaqt'än Estados Unidoxa. Bomba atómica jaqt'änxa, kawkharus purixa, Hiroshima ukaru. Uka Japonax wali jach'aw, isla wali jach'aw. Uka Hiroshima ukaruwa bomba atómica ukax purïnxa. Kunas ukatxa, ukax taqiniw contagiasxapxän. Uka qutan challwanakaxa q'ala contagiata. Ukax wali usux sartäna, ukamp taqi maynis piyantatäxänwa. Ukatxa, wawanakaxa jan kayuni, kunaymanipiniw nasxänxa, contagiatäxänwa. Ukanxa, a ver, amuyt'apxa. Supayaxa, jumanaw uskuntamxa, engañjtam, ch'allqxtam. Ukatxa contagiataxtan, qillqatan ukham sixa. Jiwasarux apnaqañ munista. Ukaxa askit janicha. Ukaxa, jiwasaxa, mä usux piykattixa, jall ukhamäxtan, piyantat, supayampi. Ukaxa jiwasarux jan walt'ayistanit janicha. Uka bomba atómicaxa q'al jan walinakar piyantataynax challwanakar. Ukacha ukman antapxatäna, wawanakaxa, such'unaka, jan mayja ajanunakaw nasipxatayna ukaxa. Jall ukhamapï jiwasaruxa supayaxa, jiwasarux luristux. Supayaxa jiwasaruxa sallqhistuwa. Ukat kunasa, ukharux purixa, mistsuxaya, qillqatawa. Ukatxa, jumanakaxa arrepientisipxam siwa. Nayraqatax kunasa, qullan ajayu katuqañasax, arrepentisiñasa, sapa mayni bautisipxam, Jesucriston sutipxata, juchanakat p'amp'acht'ayasxapxam. Diosaxa p'amp'acht'xapxätam jumanakaruxa. Iglesia taypinxa, kuns ist'ixa. Jupanakax evangelio isch'ukipx. Tatitu Jesucristox, kunat sutatayna. Jiwasan juchanakas luego, jiwatayna, cruzan. Jiwasan juchanakas q'umacht'istut, kunjams q'umacht'itutu. Taqi suma, wali suma, aski. Taqi kuntix Tatit Jesucristoruxa iyawstanwa, jiwasa qhispiyatananiw sasina. Juchanakat p'amp'achayastanxa. Ukatxa qullan ajayux kawkharus qhiparix. Chuymasaruw qhipari. Ukatxa qullan ajayux irptistuwa. Janiw jaqjamax irptkiti, Hechos qillqatanxa. Pedrox siwa. Nax ukham katuqta qhispiyasiñ. Nax Jesucristoxa nayan jaki. Nayarux irpaskituwa. Pedro kunsisa. Cojunaka kuns lurix sartayatanaxa, uka such'a jaqinakar. Jesucriston sutipar. Ukat sartam. Uka Pedro luran. Uka ch'amati janicha. Jaqi mä jaqi sartayaspat mä such'u jaqirux. Uka Pedroxa arrepientisitaynawa. Nayaxa janchixan uk parlayatxa. Chix Tatit Jesucristox aptitani vueltata jupax arrepientisini. Kunjamsa, kunjams mä khur sartapiyaspax. Jesucristox sartayaspaxaya, janicha, sartayiwa. Qullan ajayutix jakchixa, Pedro, nayax jumampit irnaqañ munta. Jumampi irnaqañ munta. Kunjamsasa aptayani. Pedro, no, jumampi irnaqañ munta, jumampi irnaqañ munta, Pedro. Jesusax kunjamsa sartayaspaxa, amuyatat janjamaki, ch'amjamakiwa. Mä nuwasiñjama utji, Pedrox p'iqipan. Pero jupaxa, ukaxa, naya janchin munañaxa ukaxa, arrepientisi sasa jupaxa arrepientisin. Ukat ukham arrepientisi, Tatitux aptaspat janich. Tatit Jesucristox aptaspawa, amparat waytaspawa. Ukat Tatitur iyawsir jaqinakasa qhispiyatasaxa, Tatitur iyawsapta, ukatxa, kunas jan arrepientisisakiwa, jan arrepientisisakiw yaqhipax sarnaqi. Kunsañs mun jan arrepientisirix, Marta Mariampi. Tatitu Jesucristox Diosan yuqapaw sapxän. Janiw jupax jaktkaspatisan. Marta Mariamp kamsänsa. Kuns kamsapxänsa jupanakax. Jesucristox iyawsaskänti. Uka lup'iwinakapana, yatiñanakapana, mä jiwataxa pusüru imantataxa kunjamarak jaktaspasti, jall ukham lup'ipxan. Marta Mariampixa amuyuparuw jupanakax katt'asisipkäna. Supayasti sallqaskänwa. Supayan instrumentoxpa Marta Mariampix Jesucristo contraw jupanakax sartapx. Kunjams jaktaspax. Jisa, qhipa urunakanxa jaktaniwa, ukx yatwa sänwa. Jesucristo contraw jupanakax parlapxäna. Ukat Tatit Jesusax jachäna, uka arunak ist'asa. Jichhürunakanx walt'at jilanakaw jutapxi. Marta Mariamp kipkakiw ist'apxi. Jumaxa Cristutawa, Diosan yuqapätawa. Janiw iyawskti. Janiw puydipkänti iyawsañ. Janiw q'umachapkistaspati sirjama. Ukat jiwasanakaw q'umachasiñasax sasina. Tatit Jesusax janiw askicht'kaspati. Nayaw askichiñaxax. Jutkan uka urunakatx imxatitaspat naya imasiñaxax sasin. Utax wawanakax taqikuna. Tatit Jesusax janiw puedkiti, nayaw ch'amanchasiñaxax, nayan jutki uka urunakanx. Khitis ch'amanchi, khitis ch'amchuri. Tatit Jesusaw ch'amchuri. Pedrox akham säna aka luqta. Jumax arrepientisipxam sänwa. Ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa. Sapa mayni jumanakatxa kutikipstanxapxam, ukhamaraki bautisasipxam Jesucriston sutiparu, juchanakamat perdonatapxañamataki. Ukatwa Diosax qullan ajayu churapxätam, sasaw sänxa. Tatit Jesusax jaktaniw sänwa. Ukax kutxa jaktap, ukax pusi urunak imantataxänwa. Q'apxiw sapxän kullakanakapaxa. Jiwasa amuyatatxa, janjamaki jaktkaspat sas. Ukat Tatit Jesusax jaktaniwa sän. Ukax luraspat janicha. Luraspa. Ukatxa jaktaniwa sän. Ukaw iyawsañaxa. Khititix ukar iyawski ukaxa, uñjaniwa. Tatitun jach'a ch'amapa. Iyawsañasawa Tatitusaru. Jupax jaktayaniwa. Ukatxa Lazaroxa, aka alwatanxa, akhakamawa, jiwasaxa, liyt'awaytanxa, arunak uñxatt'awaraktan. Orapxañäni. Dios Awkix, aka semanaxa, Emanuel Quin, jupa pastora purt'anini. Nanakax yatiptwa. Diosaxa irnaqani jupampi. Aka Bolivia markana. Nayaxa, jiwasarux yanapt, aka alwatanx ist'aptwa. Diosax munan uñst'ayasiña. Martampina, Mariampin jakawipan uñst'ayasiñ munana. Jilapaxa, wal munanxa uñst'ayasiña Tatitun obrapa, Tatitun Martan jakawipana, Mariamp Martan yatipxänwa. Tatitu Jesucristotap jupanaka yatipxänwa. Tatitun wawapäpxatapxa, chiqpachansa, kunats jupanakaxa payasipxäna. Janiw jupanakaxa iyawsapkänti Jesusan arunakaparuxa. Jupan amuyunakaparu jupanakax iyawsapxäna. Tatit kunsa sayt'akaspa ukhamänwa. Ukataw jachäna Tatit Jesusaxa, Martamp Mariamp ukhamatxa. Supayan sallqapx jupanakax iyawsapxäna. Tatit Jesusax Diosan wawapaw sänwa. Kunats jan munapkitu, kunats jan iyawsapkitu sän Tatitux. Kunats lup'iwipar iyawsi. Tatit Jesusax jachänwa. Waranqa waranqa jaqinakaw jupanakax ukham ist'apxi arunakapxa. Ukat jupax Diosawa, qhispiyirisawa. Chiqapachansa. Janiw Jesusar iyawsapkänti. Janiw juchanakap p'ampachki ukarus payachasxapxänwa. Chiqpachansa, jupax wiñayans wiñayapatakiw q'umacht'awayistu. Qawqhanis jupanakax iyawsapxixa. Ukhamaw. Ukat jumaxa justo, q'uma, jariqata, qhispiyat ukhamätaw. Nanakaxa iyawsaptwa, Tatit Jesús juman, jumataw nan qhispiyir Diosaxaxa. Diosan yuqapätawa. Jesucristox siwa, aka Lázaro jaktaniwa sänwa. Jesusax luraspawa. Nanakax iyawsaptwa. Jaktaniwa Lázaroxa. Arsuniwa, sarnaqaniwa. Ukhama, Dios Awkixa, Dios pagarapsmawa, oraptwa Jesucriston sutipxaru. Amén.